Eisteddfod Tŷ yn ei ôl yn 2021, yn fwy o ddigwyddiad nag erioed ac yn cynnig cyfleoedd cystadlu am ddim i bawb o bob oed, gallu a chefndir. Dewch o hyd i'r rhestr testunau drwy deipio s4c.urdd.cymru a fforwch drwy'r 100 a mwy o gystadlaethau sydd ar gael. Mae yna rhywbeth ar gyfer pawb yma, ac mae fersiwn Saesneg o'r rhestr testunau ar gael drwy glicio ar y botwm. Cyn cystadlu, cymra sylw o'r dyddiadau yma. Mi fydd y ffurflenni cystadlu yn agor ar 1 o Fawrth ac yn cau am 12:00 ar Fawrth y 6 Mae rheolau Eisteddfod Tŷ ar gael drwy glicio yn fan hyn a darllen ar cymalau i gyd cyn mynd ati i gyflwyno cais. Hefyd, mae yna gyfarwyddiadau defnyddiol ar sut i ffilmio dy hun gan ddefnyddio ffôn symudol fydd yn cynnig cymorth i unrhyw un sydd yn dymuno cystadlu yn fan hyn. Mae cystadlaethau anghenion addysgu arbennig yn rhoi cyfle i blant a phobl ifanc sy'n derbyn eu haddysg mewn unedau dysgu gystadlu yn Eisteddfod Tŷ eleni. Mae 2 cystadleuaeth ar eich cyfer a dyma nhw i chi. Cerddorfa cegin, Neim can bop Gymraeg, a dawn sinigol neu grŵp unrhyw gyfrwng o dan 25 oed. Yn ogystal, mae cystadlaethau anghenion dysgu ychwanegol 2D a 3D ar gael yn yr adran celf a dylunio hefyd.